Aus der frischen Natur, aus frischer Milch gibt's die feine Kristallina. Zum Beispiel das neue Kristallina Spezial. Und die Früchte, oben, Joghurt. Etwas ganz Gutes. Kristallina! Fraicheur naturelle, les frais. Voilà les délicieux Kristallina. Un exemple? Le nouveau Kristallina Spezial avec dessous des fruits, dessus du yogurt. Un vrai délisse. Kristallina! Freschezza naturale del latte fresco. Così sono gli squisiti prodotti Kristallina. Kristallina Special, per esempio. Sotto c'è frutta, sopra yogurt. Che gran delizia! Kristallina!